Snack ka mga kaidol. Binignit. Binignit ano snack karon mga kaidol, binignit ya. Mineral mga kaidol. Snack ta mga kaidol, mawang kakapoy mga kaidol, grabing kapuya na ako mga kaidol. Mga troubleshoot mga kaidol, ngay buto akong ligid, yantas guba. Gikan pa ko dito naga welding, palit interior, grabe mga kaidol. So snack sa mga kaidol, aron dito mabuang mga kaidol. Naikot sara gamay mga kaidol. Naikot sara pero akong tungapon mga kaidol kay para mabusog na mga idol, para mabusog ba. Gamay ra mga kutsara, tungapon na to para mabusog na mga kaidol. Ambot mga kaidol, mo edad gog mga kaisinta mga kaidol, kaya po ba na ako mag-drive mga kaidol, kanang mga trouble bakasada mga kaidol. Kapuya mga kaidol, karon bagi ko nakauman mga kaidol. Kaya nang mawali na unta ko ba? Dahil kapuy ko mga kaidol. Sabi kapuya. So di magkaedad ng mga kaidol. Muli na unta ko. Kung panungtan ako akong muli ko unta mapod. Kuha mo po mapalit na akong bugas. Mga kaidol, isod kayo YCB mga kaidol. Muli na unta ko ba? Kapuy ko grabing bit na ko jantas mga kaidol. Idaan ako pa welding, palit pagkukuhan, interior, balik na po, tunong vulcanizing. Dami na tapahuay mga kaidol. Yung taon mo pahuay ko, paumhan ako akong kakapoy mga kaidol. Ako mapalit, ako madungag ni mga kaidol. Pilit na yung tuyok-tuyok mga kaidol. Palit na binignit mga kaidol, mabalik atong kusog na pahuay kadali balandong. Ay na lang mabalik atong kusog mga kaidol. Naim na to dagang tubig mga kaidol. Para mabalik atong kusog ba. Ay kinabuhi ito siguro mga driver mga kaidol. Na may savings ba manang kapoy. Pilit na mga kaidol. Okay. Tuta kawan mga kaidol. So dito mo surrender mga kaidol. Laban lang ta sa hamon ng buhay. Dagan pa ko'y plano mga kaidol yung akong vlog mga kaidol po. Maluhin Ginoo mga kaidol. Makasweldo lang ta mga kaidol. Matabang masira ta sa atong grasya mga kaidol.
Gusto ko makatabang mga kaidol. Akong plano na ako mo palit ko kuan. Gamay-gamay pa akong sildo, palit ko 25 kilos ng bugas na ngita ko galang balay ba makalulukoy mga kaidol. Kay agi mga guyana mga kaidol, kay kananay gutom kayo mga kaidol. Munang may na lang sa isa ka tuwing mga kaidol, baka kaon ng mga kalamit 5 kabisis ng bugas mga kaidol. Grabe ka gutom sa bukid mga kaidol. Munang kung kitsa matagaan ako mga 25 kilos mga kaidol bugas mga kaidol. Kabalo ko nga lipay na gid sana mga kaidol. Ko gabay-gamay pa to sildo pero madako-dako na dako-dako na po na itong share mga kaidol. Oo, maluoy ang Ginoo mga kaidol. Yata na ito mga pangandoy makasahod ta mga kaidol. Nainangon lang ko sa suporta mga kaidol. Speak to them. Nulot na mo. Good luck sa iyo guys, ano? Be, third wheel ka diha, be. Be, third wheel ka diha. Ay, pag-uman na ito, kiss. Ayaw. Babay na mga kaidol kay kumbate na po ko para kapalit ang bugas o sudan pag uli niya mga kaidol. Babay na.